Den e último apertura di aña parlamentario, Minister Presidente a remarká ku lo a bai sinta ku e ministernan demisionario di Raiz pa mira kon ta bai atendé ku e karteranan. A logra reuní ku esaki? Paso mi por a mira ku di parti di Raiz a habi un reakshon ku no por hasi nada riba lokual ta e karteranan, de fakto segun nan no tin nada eigenlijk pa negosiá riba e karteranan. I kon ta bai mira ku ta bai garantisá e ora ei tambe un eenheid van bestuur apesar ku e gobièrnu ta dimisionario? No, Marco, mi no a skucha kiko Raiz a bisa, pero mi no por kere ku nan a bisa esei, pasobra mi ta kere ku Tur hende sa kon un situashon ta na momento ku bo tin un gobièrnu demisionario. Mi ke men bo por puntra, nos a yega di kita otro kartera di ministernan tambe ora ku e kon no ta funshoná. Pero lòs di esei, mi por garantisá ku ta bai tin eenheid van beleid. E periodo nos dilanti un periodo ku bai tuma hopi di mi persona ku ta guia e ministeratnan, pasobra tin hopi tenshon naturalmente, pasobra algu asina bo ta keda friu friu di dje. Hopi tenshon, sinembargo, mi lo zòrg pa na un forma profeshonal nos por sigui atendé ku e retonan di tur dia. E trabou ta grandi, e ambos minister di Raiz tin trabounan grandi nan dilanti pa hasi, proyektonan importante, i e ta mihó pa nan mes ta enkargá ku esaki, foral pa lokual ku ta e diferente retonan ku ami tambe tin den mi ministerio, dus nos niun ta. Manera bisa na hulandes ta te popelen pa tuma ministerio di otro, awor aki nana nos tin ku perkurá pa e rumbo positivo ku Aruba ta ta bayendo den dje sigui bai asina. Mas i mas nos ta topa hende ku ta lamentá e e kaida di gobièrnu pasobra ta bisa Aruba ta bayendo asina bon. Anto nèt awor aki nan algu asina ta pasa, pues mas aun nos kompromiso pa perkurá pa e stabilidat keda, pa e kontinuidat keda pasobra esei ta sirbi pais Aruba. I den e kuadro ei e komunikashonnan ku Raiz i mep ta bai ta. I ami komo e voorzitter di Ministerraad mester perkurá pa esei kana bon i ku siudadanonan no tin nodo di sinti e efektonan di e tenshon aki. Dus no ta bai over pa kita niun kartera? No, mi no ta bai over na kita niun kartera. Na e momentonan aki no tin niun motibu pa hasi esei. Minister President, riba e tema tambe di Parlamento, awor aki bo tin un presidente ku ta di otro signatura. Minister President a menshoná rato pasá ku tin sierto konan ku ta lopende zaken ku tin ku bai Parlamento, pero mirando e tempu kòrtiku ku ta bai tin, ta sinti ku lo haña koperashon di e Raiz ora pa yama e reunionnan aki na su debido tempu. Pasobra mi por a tuma nota ku señor Kamper a menshoná ku awor e ta bai repasá tur reunionnan ku ta ta tin for di sabe Dios kuando pa wak kiko tur e ta bai yama. E ta su pleno derecho, nan a pidi pa democracia y transparencia, nan tin cu cargu'e. E e leynan cu mi a menciona, e presupuesto 2025 y e presupuesto supletorio 2024, como algun otro leynan importante tambe cu ta na caminda, e no ta un cuestion cu si mester bay pidi Raiz, cooperacion of mep. Como minister president dje pais aki, mi ta haci un apelacion riba Parlamento pa nos sigui haci nos trabou manera e pueblo ta paga nos pa haci y den e cuadro eynan ta hopi importante pa continuidad den e leynan importante pa e pais. Nos tin por ehempel algun ley importantisimo pa loke ta trata aviacion. Aruba ta bay pasa door di un audit otro aña, e leynan aki mester ta in place. Kimen ta un cuestion di pidi pidi cooperacion na un partido, e ta un cuestion cu gobierno ta haci un apelacion fuerte riba parlamento pa asina por yega na palabracion. Ademas, nos tabata tin palabracion caba cu e presidente anterior riba e planning pa fin di aña, Pa leinan por wòrdu tratá, leinan importante por wòrdu tratá promé ku reses di parlamento i mi ta konta ku e palabrashonnan hasí ku e eks presidente Edgar Vrolijk wòrdu kontinuá ku e presidente nobo.